Keutika lé geutanyoe ka tawujudkan asbab, nyan geuyue yakin bak geutanyoe pasti syeuruga. Geuyue yakin. Kareuna geutanyoe ka na lam taat. Kareuna geutanyoe ka na lam taat, geuyue yakin geutanyoe pasti syeuruga. Kareuna innallaha la yukhliful mi'ad. Allah hana geuingkar janji. Soe taat syeuruga, soe maksiat neuraka. Maka ureuëng nyang taat-taat geuyue yakin syeuruga. Pakon geuyue yakin? Nyak meutamah seumangat lam ibadat. Meunyoe hana yakin teungku gadôh seumangat. Teungoh taseumayang Allahu Akbar. Ingat lé nyan dak seumayang pih hana jadeh tamong syeuruga, kadang si neuraka cit nyoe. Roh tareuloh seumayang tu. Maka jih nyak na seumangat geuyue yakin geutanyoe nyang taat nyoe syeuruga. Man nyang maksiat teungku peue pasti neuraka? Oh kon. Kon. Nyoe keuh inoe iktikeuet geutanyoe ahli sunnah. Nyang taat pasti syeuruga, nyang maksiat nyan hak Allah Taala. Kareuna pakon? Rhot sidroe-droe ureuëng lam taat nyang peurhot soe? Allah. Rhot sidroe-droe ureuëng lam maksiat nyang peurhot soe? Allah cit. Hana meusidroe ureuëng pun nyang na lé gobnyan awai kon ka geucita-cita tamong neuraka. Sang gohlom tu, jeuet tanyong. Pancuri teungoh icue barang gob, jeuet tanyong, na galak kah pancuri tamong neuraka? Han, inong teutab syeuruga, barang gob icok aju. Hana ureuëng cita-cita tamong neuraka teungku. Man mandum ureuëng cita-cita tamong syeuruga. Artinya peue tra? Hana meusidroe pun manusia nyang berkeinginan peubuet-buet nyang ngon buet tersebut meurumpok neuraka. Man pakon cit meupeubuet? Nyang keu nyan nyang geukheun deungon keuheundak Allah. Artinya peue? Rhot lam maksiat kareuna geupeurhot lé Allah. Geuistilah di dalam tauhid deungon khazal. Peue tra khazal? Geupeurhot jih lam maksiat kareuna Allah geuneuk peuhina jih. Rhot sidroe-droe ureuëng lam taat. Pakon rhot jih lam taat? Kareuna geupeurhot lé Allah Taala. Geuistilah dalam tauhid deungon taufik. Ha, maka kheun geutanyoe, rhot lam taat kareuna taufik Allah, rhot lam maksiat kareuna murka Allah. Arti taufik peue tra? Geubi keumampuan keu geutanyoe, geubi keukuasaan keupada geutanyoe untuk mampu tagrak droe lam ibadat. Meunyoe khazal peue tra, hana geubi keumampuan untuk grak droe lam ibadat, tapi geubi keumampuan grak droe dalam maksiat. Maka, nyang peurhot geutanyoe lam taat, buet Allah. Nyang peurhot geutanyoe lam maksiat, buet Allah. Pakon geupeurhot lam taat? Kareuna Allah ridha keupada jih. Pakon geupeurhot lam maksiat? Kareuna Allah murka keupada jih. Artinya peue tra? Nyang geupeurhot lam taat memang target Allah jih asoe syeuruga. Nyang geupeurhot lam maksiat memang target Allah jih asoe neuraka. Artinya peue teungku? Nyang neuraka ka meusoe-soe dalam. Ya geuteungoh, ya agam padub droe, nyang muda padub droe, ya inong padub droe, nyang aneuk miet padub droe, ka meusoe, ka meusoe. Nyan gohlom na geutanyoe, gohlom na neuraka, tapi ka meusoe dalam. Syeuruga, ya geuteungoh padub droe, iteupot teungoh padub droe, ka meusoe mandum teungku. Maka calon syeuruga ka meusoe, calon neuraka ka meusoe. Soe nyang keu nyan nyang hana tatusoe, tapi ka meusoe. Hana tatusoe lé geutanyoe. Nyang tusoe cuma Allah Taala. Ha. Maka sigohlom Allah neupeugét sesuatu, nyan ka neuteuoh lé Allah Taala deungon ilmu Allah, dan ka neukeuheundak lé Allah model lagée nyoe, model lagée nyoe, nyang hinoe lagée nyoe, nyang hideh lagée jih, nyang hinoe meunoe, nyang hideh meudeh. Lalu Allah wujudkan deungon kudrah-Nya bit-bit lagée nyan, lagée keuheundak Allah Taala. Hana miseuk meubacut pih teungku. Timbul pertanyaan, meunyoe ka meusoe asoe neuraka, keupeue cit ibadat? Ibadat kon keu tamong syeuruga, nyan meusalah lom. Ka lheueh goe tapeugah meunoe. Kon ngon ibadat tatamong syeuruga, makanya awai lôn peugah atra nyan meunoe phon. Kon ngon ibadat tamong syeuruga, ibadat cuma keu seubab nyak meurumpok ridha Allah. Ngon ridha Allah tamong syeuruga, kon ngon ibadat. Nyoe keuh geupeugah lé gurée-gurée geutanyoe lam setiap ceuramah, meunyoe ngon ibadat tanyoe tamong syeuruga, meusineuk bata syeuruga han ék tabloe. Hana yum ibadat geutanyoe lam pandangan Allah. Maka meunyoe na ureuëng tanyong, "Peue cit taibadat? Meunyoe teukeudi kameusoe lam neuraka, kameusoe lam syeuruga?" Ha, ibadat geutanyoe kon nyak meutulak geutanyoe dari neuraka, kon nyak meutamong geutanyoe lam syeuruga, kon keunan. Peue cit ibadat geutanyoe? "Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ibadat geutanyoe untuk membuktikan diri geutanyoe bahwa geutanyoe nyoe biet-biet tapeuhamba droe keu Allah Taala. Nan sagai. Neutem ibadat, meunyoe neutem ibadat, berarti ka neubuktikan droeneuh hamba Allah. Hana neutem ibadat, berarti droeneuh membangkang ngon Allah. Hana neutem peuhamba droe keu Allah. Nan sagai. Ka? Ya, neukalon. Nyoe keuh inoe dasar tameurunoe tauhid, sehingga lé geutanyoe han lé teukabô. Meuhan teukabô teuh, toh teukabô, cukôp taát ka droe ku. Isi jih maksiet mandum, asoe neuraka mandum sagoe jih. Sang-sang droe ka pasti asoe ya, nyoe. Nyoe ka gadôh teukabô teuh. Kadang sijih nyang maksiet rot deh Allah geukeuheundak syeuruga. Geutanyoe nyang taát rot nyoe Allah geukeuheundak neuraka. Ngon asbab teuh, tanyoe nyang taát gadôh kheun-kheun nyang maksiet. Pahala geutanyoe taát geujok keu si maksiet jih. Uroe akhirat mi dada teuh geutanyoe, dada hai kheun, meutahing teuh. Ya, neukalon. Nyoe keuh inoe peureulée beuet tauhid nyang keu nyoe, gadôh teukabô geutanyoe teungku. Gadôh sombong geutanyoe. Ha, keutika lé geutanyoe na lam taát, geuyue syukur. Beurarti Allah sayang keu geutanyoe maka geupeurhot lam taát. Nan sagai, untông geupeurhot lé Allah, meudeh meurhot tan. Nyang bong putra. Ya, neukalon, ka hana nyoe. Keutika lé geutanyoe geubi malem, geubi iéleumé, syukur, beuna teuingat teuh, untông geubi bak lôn. Meunyoe hana geubi ka hana cit nyan. Nyang teukabô putra. Meunyoe hana geubi brat bangai geutanyoe ngon ureuëng bangai. Maka gadôh teukabô teungku. Ibadat kon keukuatan droe nyang peurhot geutanyoe lam ibadat. Taát kon keukuatan droe nyang peurhot geutanyoe lam taát. Tapi peue cit? Allah nyang peurhot geutanyoe lam ibadat, Allah nyang peurhot geutanyoe lam taát teungku. Itanyoe, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim.